He wahine rongonui a Caitlin Vaakolo i TikTok me Paeāhua, mō āna whitiāhua e kōrero ana mō te oranga o te tinana, te wairua me te hinengaro, ā, tokomaha hoki e aruaru ana i a ia i roto i tāna whai kia ako ia i te reo Māori. I kōrero a Te Ōkiwa McLean ki tēnei uri o Tonga, o Ngāti Whātua hoki, e ono marama i te tīmatanga o tana hīkoi ki roto i te reo Māori. E ai te kōrero ko tā te rangatira kai he kōrero. Tērā te tipu o te rākau. Ā, e whai ana tēnei kanohi kitea i tērā kōrero. Ki te whakatenatena i ngā rangatahi e pā ana ki te mea nui o te reo Māori, kai te hī au ki te kōrero i te reo Māori i ngā wā katoa. Nō te tīmatanga o te tau nei rumakina ai a Caitlin Vahakolo ki te ako i te reo Māori ki te wānanga takiura. Me te aha, he ara papatoi ake ake nei. Mehemea kei te hiahia koe ki te ako i te reo Māori, me korero koe. Ehara i te pānui me te tuhi anake, me korero koe. Nā reira, koira ētahi uauatanga engari tino pai ki ahau. Heoi anō i uaua ake tana pakanga ki te mate hinengaro nōna i te kura tuarua, Hei tāna, nā te reo tonu a ia i whakamāui ake. I te tīmata o tēnei tau, pai tōku māia, engari nāianei, tino pai tōku māia ki te kōrero Māori, ki te haere ki roto i te wā, i te ao Pākehā ki te kōrero me te whakatenatena ki ngā tangata e pā ana ki te reo Māori, e pā ana ki te ahurewa Māori. Nā reira, āe. Me, me whakawhetai ahau. He kanohi kitea ki Paeāhua, TikTok, otirā ngā pekanga maha o Pae Pāpori. Me te aha e hia mano kē āna apataki. Engari ināianei e nanao ana ki te whakapounamu i tōna arero tīpuna. He kōtiro kakama, ā, he tere ki te, ki te kapo i ngā kōrero, he tere ki te kapo, ā, i ngā, i ngā tikanga e whakaakoria ana i konei. Me āna kupu whakatenatena ki te iwi, tēnei te wiki o te reo Māori. He itiiti mokoro nana i kahikate te kakati, ā, nā reira koira, oh, ko te ngako o tērā whakatauki ahakoa he itiiti mokoro, he nui tana kaha, nā reira, Tērā pea ahakoa he iti koe, ahakoa he iti tō reo, um, he reo tonu tērā, nā reira, me whakamahi koe i tērā. Um, me pupuri koe i tērā ki, ki tōku ngā, ki tōu ngākau. Ka pōtaetia a Caitlin me tana rangapū hei te paunga o te tau, me te manako nui ka whakaaetia kia whanake ia ki taumata kē hei te tau tītoki. Te Okiwa McLean, Te Karere.